Ko'ág̃a ñahendúta Ñandejára Jesucristo rekove ha hemimbo'e San Mateo omombe'uháicha. Pehendu avei kóva. Oiko va'ekue peteĩ karai oñotỹka va'ekue peteĩ parralty ijyvýpe. Omongorapy ha upéi ojapouka oñeñami hag̃uáme umi parral'a. Omopu'ã avei peteĩ óga yvate upégui oĩ hag̃ua omaña ha oñangarekóva ijyvýre. Upéi katu oiporuka hepýre mba'apohahára kuérape ha oho mombyry. Ha og̃uahẽvo ára parral'a ojepo'o hag̃ua, pe karai omondo hembiguaikuérape umi mba'apohára rendápe, ojerurévo chupe ohupytýva. Umi mba'apoharakuéra katu ojeity umi tembiguái ári ha peteĩme oinupã heta, pe ambuépe ojuka ha ambuépe katu itápe ojapi ojuka peve. Pe karai katu omondo hetave hembiguaikuérape, ha umi mba'apohára ojapo hesekuéra umi ambuére ojapohaguéicha. Ipahápe omondo ita'ýra teépe, he'i ipy'apýpe, Che ra'ýpe niko ojapóta mba'évaramo. Ohechávo hikuái pe yvyjára ra'ýpe, umi umi mba'apohára he'i, Pévape opytapáta hína opa mba'e, jajuka ha topyta ñandéve ko yvy. Ha ojeity hi'ári hikuái, oguenohẽ pe parraltýgui ha ojuka chupe. Upéi Jesús oporandu. Mba'épa hi'ã peẽme ojapotaha pe yvyjára? Ha he'i hikuái chupe, Ojukapáne umi tekove ahẽme, oiporiahurereko'ỹre chupekuéra. Upéi ome'ẽne pe yvy ijyvy ambue mba'apohárape, ome'ẽtava chupe pe imba'erãva. Upépe Jesús he'i chupekuéra, Peẽ niko peikuaa Ñandejára Ñe'ẽ he'íva, Upe ita omboykéva umi óga omopu'ãva, upéva ári ko'ág̃a oñemopu'ã. Ñandejára upéicha ojapo ha ore jurujái rohechávo. Upévare he'i peẽme. Tupã sãmbyhy ojepe'áta pendehegui ha oñeme'ẽta ambuépe, oñeme'ẽtava hi'a hekoitépe. Ñandejára Jesucristo ñe'ẽ, Ñandejára Jesucristo ndéve romomba'e guasu. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.